Ikalah di Radio 53 Unang dipancarkan langsung melalui 51.0 dan dengan payu. Nah, Ndo, kalu di Brazil, kau hobi makan pizza. Men di Palembang, ikak die pempek. Curuke dulu cukonyo, Ndo. Ai, yang inilah galak makan tigo ngaku duo ni. Coba telepon dulu Radio 53 Ulang untuk request lagu untuk makan pempek ini. Halo. Halo, Yung. Ah, siape? Di mane, Ngak? Dengan Rio samo Ronaldinho di Gandus. Mantap kau, yo. Payu, diaturi, nak kirim buat sape? Nak ngirim salam untuk Danu Mistik, Aldo Mistik, Rizky Mistik, Mas Doan Oldman. Itu bae, Yung. Kirim jugo untuk Fadli Tamara samo Agil. Kirim jugo untuk Messi. Kapan ke Palembang? Banyak lokak pempek nah. Kami nak request lagu, Yung. Ah, nak request lagu ape, Ngak? Lagu Sour Flower, In the Middle of the Night. Mentak uwak, Yung. Lagu ape, Kak, Yung? Oh, ado, Yung. Carilah di YouTube men dak percayo.